hivan. Hate honga ia me whakamalo. He o whakatope me whai maa. O whatu. Whakamalo si e kuwhae. Ho o whalahi whaupehe. Kou anga mo tau he kotoa pe. Whaingata aka ke mari mari pe. Whakamalo ke toi o langi. Ko hapa e kata kilahi. Whai lau lau I he uha moela a. Ho tau mua ke mau makona. Ko fia fia. Se kuwhae te e ngalo whewhe. Ho o whahe a hoko toa pe. Whakapau I oko mawhana. Kuki e umi a kai e taimi kotoa. A he pongpongi ne ongo e ne momoko. Te teu ek me a kai mo walaki he ako. Talanga takana e lahi hoka ataki. O ako na ke ka pasa ki he mo ui. Malo whae ho fua au I ho manawa. Mahina e himu ho whe a mo whai ngata a. Malo whae ho tau hi au mo whanga te hina. Ko futangat peo mahino ia hula ho o wha. Tu pe mua keo ki I tala tala noa pe. He angat mana tu mong misi ko se ku whae. Ako na ki ke yongo ki ho kumafu. E ki e si tapu e kina si ene whi lau lau. Whakamalo si e kuwhae. Ho o whalahi whaupehe. Kou anga mo tau he kotoa pe. Whaingata aka ke mari mari pe. Whakamalo ke toi o langi. Ko hapa e kata kilahi. Whai lau
tau whamalo pe he hoa koen, tau kau whakatahai I he whewhini, pe mei he kontinenti o Australia. Whiskey is the number one alternative investment right now, beating the likes of vintage cars, gold, even wine. Whiskey was always something that was exciting to look at and to watch and to hear the numbers is quite impressive. It just seems to be a no-brainer that the investment is going to increase. Right now, with the state of the world economy, there's problems. We've had so many ups and downs and recessions and depressions, expansion and contraction. And all the way through that, as all these other markets went haywire, whiskey always stayed on the up. I found that the safest and secure way to be able to safe harbor money away for a later date is whiskey. Whiskey and Wealth Club have been around for nearly 3 years now, building relationships with distilleries, warehouses, and of course clients, which is the most important thing. To be involved in a potential client's future for their own family, it is a privilege. We're always making sure we are working with the best possible brands who offer exquisite whiskies. My name is Scott Skiveris. I'm the CEO and founder of Whiskey and Wealth Club. We're about to take a group of Whiskey and Wealth Club clients through for their first tour in Ireland since lockdown. Really looking forward to a tasting and getting to know our... Ngai whae I he lola Tonga o tau taimi o tau kei tutu puhake o awen ke Tonga kone o haon o kui kai ke ngaro ai tauanga pia mo ngā au kotoa pēna whai si ngai fofonga whae I he kōhiri. Pia koutu I pē o ku tau maua whiawhia I he hoa koeni, tau kau whakatahai neongo kumau I he whanua muri pe mei Australia. A koe e whainga maari le rei pe mo whaini kumau maa e mau kau whakatahai I hono whakahou ngai ai ofa si ngai whae I he hoa koeni. Ai tuku pe mua e whainga maari koe ni ke som whawhi I ai whaituni ke whai peha taki I a poupou whakalau maari pe a mo tuku mai ha Popoaki o wiko si ngai whae mana ke whamanatua e awa pumpongi o nau ngai aho ui ai whoki kai whoki ngaro ui ai ngai whae o more e pen hea mama koe ni tau kei whai pia e whakamuna muna e tau mai a te tau lawa ke whitongi ai ofa pia mo e whai manama kawa e whatongia o e whae pene kōhiri ke lo Tonga ta neongo ai peki ai kai ke mato e mangalo ia e tau mai a te tau lawa ke tau tongia ai whatongia koe ai tōku mua whainga maari koe ni ke o atu e pe maau e hoa koe ke so o alola heta I whakolo mui ko whai o tua matau tōru tau au sia ia e whia whakolo koe wa moeni ko e whiwhine na tuku pia toka me ke tau amanaki ai no pau pe ho tau roto na whai ia I roto mamani wa moeni ko e potu e whainga ta I ka ia I hanga ua lawa ke ne whakatataua ai ofa ai o tua o whai matau tolu tau au sia ai e whia whakolo koe au kei whamo oni I ora tau roto pia mo tau lau maari koe ofa koe ia I gaha taimi e kaangai I wikai gai e ata whetoa ki pe koe whiriu riu aki e ofa lahi kone whai matau tolu hange koe whakatala noa u whai I he whiwhi. Koe amanaki e ke whamanatua e awa pongpongina si ngai fofonga I whae hono kotoa pe. O whai ai manatu meri e ke ngahi tau angara na u whai o magatu u ngai e mau lawe mono ia. Whakamoni koe tauhi koe ia. Whakatatau ia ke tauhi ko whai e si hoa mā ki tau tōru. E nei kai tene lau ai whai ngata a. Nei kai tene lau si ene ongosia. Hanai whai mana wakawa kawa hanu whāto ia. Hui pe koe o whāpe. Tau mai a te tau malawa ke tau totongi o whakatatau ai ofa lahi une whai mā tau tōru. Rane fua ki tau tolu, te mi manawa. Whakawhita, ko si hoa rane whai ho tau tauhi. Whakakoloa ki tau tolu e manawa o e moui.
tau rau ia koe Popoaki, e tau wau sia e te waki, Sapate ngahi whae, tau kei whakamooni o toa pe. Nā moe koula pia moe siri wā, pia moe koloa o mamani. Hei kai pete ne lau, ke tō tongi, ke whakatataua aki ai ofa e whae. Ofa ko ia. Kai te tau lawa whatu pe whakamao po. He nei taru pe mei manawa, ai ne ofa i ki tau tono. Nā ne kā te kina ai ngahi whaingata a. Kau he ko ki tau toru hono ko toa pe. Pea koe aho ia o whakamana tua ai matai koroa mahu inga ai Tonga ko toa. Pea mo mamani hono ko toa pe. He ku mahulu hake ofa ai whae. He ku ahe aho, ahe po uri. Whakamooni nei whakamui mama o ne ofa ke tau. Tau whawhitai. He tau mauanga ai whae ofa. Neo mo pepo e haa. Ai tuunga tau wau ki ai. He ahoni. Wana ngaro e fofonga e tau mai whae. Kei whamooni koe ofa koea. He kai peke tau rau. Koe pununga nei whao e tau mai whae. O ia e mga tuunga e tau mo ui. Whatu pera ranga i e sihova. Whakamooni koe pununga tūro. Ia e aho i ngata sien he mo ui. A koe ia e whatua meri ke pununga. Ai whai hono lalang. Mā ki tau toro. Kaina ngau e whanua. Au tau whatua meri ai. Ko si hoa ho tau tauhi. Whakamooni. He kai whai hamasio. Ke tau roto. E si hoa mao nion lai. O tāpua pe o tāpua o hua whamao. I ka iha taha ke tatau. I ka iha taha ke kahakunga moe awhion. E ku whakamooni ko ho pureo ku taingata. I he langi i o lunga. Pea moe mama u mau whetau tu iai. Ka ku mau kei whakamooni. Si hova ko koe tō taha pe ai otua. Whakamooni na ke i he kamata anga. Hoi tala noa e he o whorofora. Nai fuafua noa mamani mo la. Tarunga pea moe whahinga o e tangata. Ke mawhao ho tō kupu mafi mafi. O ngauhia pia mi he efu e kere kere. Whakamooni i he i mista tau o e awhion. Pena ke awhio ke he mea kotoa pe kuore lei i he whakatupu ai awhion. E whakamooni. Nā ke tuku ai tangata pia mo i whewhine. Ki he ngou e ko ke tsemani. Na iai hono lao pia mo hono tūtuani. Ka koe uhi koe whirio i kovi nai whai e setane. Mga tuunga hai. Ai whai ngata ia si e mau ngahi whae i ngahi ahoni. Ka ku mau tuu pehe ahoni si ho. Ke mau kei whakamooni atu. O ku kei lahi piho o keresi i he mau mea hono kotoa. Whakamooni koe ofa ko ia. He kai te maulawa lau pe whatu ke whakamao popo. Ai laulahi mā o lunga. Pea moe loloto e ofa e awhion. He ku whakamooni he puna ke. Koe ofa ko ia. Ai ngaro kotoa ki ai e mau ngahi tōno. Ngahi aho ko mau si tua pia me iai. Whakamooni na mau whakamooni ko toa pe ki ho o pekia. Pia moho o toi tu. Haka ha holo ke kei whakamooni. Ai tala whakapalofisai na e whai he kau muaki. Ai whai he kau palofita. Ke kei whakamooni ki ho o wholofora. Whakawhetai. Koe mau kau i hae whiawhi whakakoloa. Whakakoloa o e whiawhini. He mau mana tua. Te mau ngai whae.
neongo ai ki Polokalama. Whai ahono whakotūtu ke talaki ai a e mau Popoaki ofa ki he mau ngahi whae. Au whamo oni o ku tuku lotoi. I ho mau loto pia mo mau lau maari e. Si o nau ngahi fofonga. O whamo oni. Ko ia ai mea ofa mahuinga. Ko e mau ofa. He na e ofa e mau whae. Ko e tarape i o whai i ho whorofora. Ko e ofa i totongi ofa. Tau mai a te mau malawa ha mea. I kai ha mea te mau mau. Whakamooni. Ko e whakahenga o mau whai i e whanua morini. Ko hi pe ko e mau masiwa. Kai whakapetai. Mau ngari koloa ia he mau mau ai awhion. Pe ku whakamooni ki hei hei kōsperi. I he lea nai tō me ho fofunga. Nai ka i te uha u koe uhi koe mā oni oni. Nā uha u koe anga hala ke whakatonga. Whakawheta i ai ho mau lau maari. E mau whekau mau inga ai awhion. Ko omi māki mau tolu i he hoa. O mau lawa ai ke mau mana tua ai ngahi fofonga i whae. Whakamooni o ku toka ho mau loto pia mo mau lau mai. Si o nau ngahi fofonga. Koe hui koe aho maho inga a pongipongina. Si hova ka ku mau te kaki pe ai mea hono ko toa ki a te koe. I whakamooni koe tangata pe ki mau tolu. I kai hai ha mea e ata me he fofonga o e awhion. E mau tūhake mo e mau nofo i fo. Whakamooni ua toka awhio i he awhion. Si hova ku mau lotu atu. Mā tuaki kore whamore more lahi. Na kuia i ha mau ulunganga i he mau rea. I he mau tō o ngā mo ui. I he mau ngā ue. Me he kamata anga o i tau. Wa umai eni ki he nima i lāka anga. Whakamooni ko i tauhi pehea ai awhion. Neongo ku hiwa i te rea o hiwa o tala ho mau tōnuno. Ka koe taua aro me he talaro mo unga mōlaia. O ku kei lahi peho o keresi he mau mea hono kotoa. Whakawheta i kua osi mai alanga. Koe haaki mau tolu e whai mai awhion. Tu upe o whakamooni ki ho pekia pia moho o toi tuu. Ke whakamooni te ke haere ki he langi pia te ke toi hau ke maua ki mau tolu ki a te koe. Tala pia na ke whai ki ho kaua akoa. Te u alo o te u haapi mo tolu. Hiri koe a. Te wau maua ki mo tolu ki a te au. Whakawhetai e maua u ki hakuonga pehe. Mau mana tua ai awhiona. O hange koe mau mana tua i he e fia fin. Se mau ngahi fofonga i whae. O mau kore whamore more ki a te koe siho. Na kulahi hake e mau ofa i he mau whae i a te koe. Ka koe tala pe ia ho whorofora. O ku tau kotoa e whono ki ai. Ofa kia si hova koho otua. A ki holo tō kotoa. Lau maari e kotoa. Pea moi mo uhi kotoa. Ofa ki ho kaungaue. O hange pe kokoe. Si hova au ku mau kore whamore more. Na ku tō ki tua e mau wikia si e mau ngai whae. More ke mamao. Ka koe anga si e mau whakaanawa. Ki he tau anga na nau whai. Whakamooni. Ko mau ngari tangata hei ahoni. Koe whakamui mama na whai si e mau ngahi whae. Koe hui pe koe ahoni. Pia mohono whatongia. Hapa i hake si hova. Si ngahi fofonga i whae kotoa pe. I tonga eiki pia moe ope. O nā fufu ho fofonga.
mea teki nau tolu. He whakamo on, o kuke toka awhio I ai mea hono kotoa. Whai tāpua kina mai si ngāhi fofonga I whae kotoa pe. Tuku pe ho tāpua ki ke nau inasi. Tuku pe ho ngāhi rerei ke whai aki ho nau whakateunga. E u whakamo oni. E ai pe ai taimi e ngata I si e nau moui. Te mau toe tangi ki whe. Koe whe ha ofa e toi awhi. I kai ko koe toko taha pēsi home. E ku whakamo oni. O ku ke awhio me he kamata anga o I tau. Ki he ngata anga o I tau. Paku me mau kei whakamo oni. O ku tāpu hape a ku tāpu haha huafa. Whai tāpu ki mai e Polokalama. Tuku pe mua ke hifo holau maari. Whai pe ho mau teu I. Whai ho mau whawhanga mo mau whakainu. Whakamo oni, te mau wiku atu pēkia te koe. O ka pau e whai e mau lotu mo e mau ngāwe. Hange e koe tara nā ke whai ki he whiwhine. I he ngutu wai seika. E kai ke kei whai ai rotu I he moungani pe ko Jerusalema. Kai whai pe I lau maari e mama oni. Toko ni mai a holau maari e. Whai tāpua ki mai si ngai fofonga I whae. Kau māsi Polokalama o whakahoko I he whiwhin. Ke tō kai pe holau maari e. I ronga hangahi mea o kai ke mā usia. I he rotu ai waiwai. Taria ofa mai a si e mau rotu. Pere whai a mirangina ho mau tāpua ki mo mau whakamanu ia. Koe rotu pe ia o mau whai. Whangamo oni o ki kai hato e huaf. Kalaisi pe koho aro ka koho mau whangamo ui. Amen. Pea koe tāpua ki ai otua. Koe tamai, tua koe aro, whiohi moela maari e maoni. Ngāhi aro o wha. Nofo mauia he ngāhi fofonga I wha e kotoa pe. Kotoa pe I tonga iki, kau maa e ope. Moki mau toruni hono kotoa pe. Tauhi o wana hiki kai whai pe ia ke taingata. Amen. Oh.
Kai ko mami a kako toko ako mami. Kita tu hana kau kita talnuat. Ne mata si aku tamau, he aku keisi I. Kako esi ifa ne mafe ohi. Ne onga ae masiwa, hala mo hasirini. Ne unonga pe ma pia pia, he ne opa mai. Tai milahi ne usio, ki he e kufa ne auna pe honolo I mata, si tangi mo e to ne uwhiwhiri pe koea, pe au e ke ange. Na ane te whauki mo e tangi, o ne lea mai o pe. Si e kutama he kai te ulawa, he kai pe te ulawa. Ke ua e koe ki e mo uika e mata. Ne oma pe e ku whehina, ne oma a e ku ofa. Ko si so pe ai ana, koe amana I ana. O kata pe mamo e ne pai pe e malotu. Taka peta I ki a siho, he o fata e mamotu. Te o mimo a amana, ki a ma family. Ke ma fia fia pakata, he apiko he vani. Uoma ki he maui, to e mole mo e whae. Siwa e amanaki, te aro nai ki whe. Ahame posi e kutoe, e iki ki a te koe. Ne toe o ngona si e ku whae, e ne rea mai ne pehe. Si e kutama he kai te ulawa, he kai pe te ulawa. Ke ua e koe ki e mo uika e mata. Ne oma pe e ku whehina, ne oma a e ku ofa. Ko si so pe ai ana, koe amana I ana. Oh, ang siya uya kay mo uya tawai mo whae. Ate upo ki au ki api, o tokon ki anawa. Se koe? Yo, Rosia. Sisu, whakamalo at ke mami. Hene ngahi ako naki. Ko liliwa e ko kaungatangata. Si e kutama he kai te ulawa, he kai pe te ulawa. Ke ua e koe ki e mo uika e mata.
O te whakamalo Tonga ia, ki mau tolu hono ko toa pē ko tau kau i he hauani. Ko uhi ko e Polokalama ko whai hono teu, pe mei e Wahenga, Queensland, pe mei Wendowen. I he amanaki ke whakamanatua ai aho o si ngai whae. Pea i he hoa koia ko taumari wetu pe mi ai. O ku atua ia e kore whakamore mātu o ngā e ki i motohia ai ata. Pe me e tau whakahoko whatongia, makatunga pe me ki i mau whakatekinikare. Ako hea nge koia mau mea i, koe tau Polokalama ne whaia ki hono kamata o e tari a koen, mo e poupou whakalau maarie, au maa e lotu whakalau maarie. Ko whai hono whea e tangata eiki, ko whotu koe whai whikau ia o ki i kulupu ngāu e koeni ki he Parkside group, ki Wendowen, i Queenslandi ka ko ke somi baitaiki. Ka ko ia kua taia e whakamalo tohunga ia ki a te koe ke somi. Kai ke tau toi hoko atu pe mo ke somi i e hauani. Ko au tō tahapeni kua manaki ke u ke tau whiau atu i e tau Polokalama ko ia o e hauani. I e whakahoko o e whatongia ki hono whataki o e ngahi Popoaki kua utaki mai ke whakaau atu ke te nau tōlu e si ngai whawhungai whae ko toa pē unau i Tonga ka u maa whoki ai o pē. I kai ki ngā tāi whoki, ka koe tounga ko ia o e hauani, koe toi kuatai nia ki he whitu i Australia, pe me i Queenslandi, ka koe whafuafua ki Tonga, ko mei hoko hongo fulu, toi kuata mahalo ki hongo fulu e taiminia i Tonga, ka koe whakahoko pēa e whatongia koia o e ahoni, mātuunga pē i e whakakaukau, te nau toki ofo hake e ngai whae i awa pungpungi o nau whanongoa, pe mo nau mamata, ki he Polokalama ko whakahoko, aho no whia i e whiawhi koeni, ko hui koe whakamano pē o e aho, o si ngai whae pe me i e whakatonga. E hau atu ki ai ai Popoaki ofa, a si ki Kaungaue, kua nau whakapaia mai ke whanua koeni, ko hui ko e komi ho whainga maari e pe mai ngai whamiri. Tōku pe mua ke o atu e tau whasi ko e ni, ke resi pe ai eiki, ke o atu ia pe maa ki tau tōlu honu kotoa pe, kau whanongo, kau maa ki mau tōlu honu kotoa singahi fofongai whae kotoa pe mei Tonga i hoa koen, kau maa singahi waifi o whaanga, o ki nau tōlu e kau whakahauku whatongia pe me he Parkside group, pe me Wendowen a Queenslandi, Australia. Ko i keresi ai eiki, o atu ia pe maa ki mau tōlu honu kotoa pe, au ko tau kau whakataha ko ia i e hauani. O si hiki koto ai keke tuku mai. Ko e kukosu kota wapi pangai ua senti mano. Hiko e ka bebe pangai taha senti mano. Fufulu ai tau uipu pangai taha. Ko e ku au ki whale koloa o mai o whakatau. Pangai ua. Koe ku ngahi ho me atoko ni. Whakataha mui mu. Pangai ua. Siki ni manoa. Koe ku lipoti lelei me he ako. Pangai nima. Puo hongoe matalaya kau. Pangai tolu. Anak ki koto aia. He unga me banga. Hafitu senti ni manoa. Ko mo ua mai a ki a te au. I he Kaungaue i he tawapi. Nahina e hiva, fua toe,
He kai ngalo ia te au, ai aho ko ia na aku tuuai I le lalo kolosi kari kami. Na aku mamata ai ki hoku whakamuni. Na I tafe ai tata ni he mawaka waka, pia mohono kakami. Pia naane te he mai, o osi, o lai. Ua utatongi kotoa ko ngahu. Ia. E I kai lava ke utatongi, hoku mo ua, ki e ka pae. Ka ua utatongi ia e sisu, I e kolosi, I kaliwai. Ko e taha pia ngā hiwa ko o atu I hoa koen ke whawhonga a ki ai whatongia ko e whai hono teuteu pia mohono whia I he ahoni ko hi ko e amanaki whakamanatua I aho apongpongi ai si aho ko ia o ngā whae. Pia I teim te tau pe o ku I ai pia ngā hi Popoaki ko amanaki ke o atu pia maki mautolu pia o ku iai pia whakatawange e au le rei atu ia ke te mo tolu hono kotoa pe o tau kau whakataha ko ia I he hauani pia mo e tau Polokalama ko ia ki he ngai whae ngai whawhungai whae kotoa pe me Tonga. Kai toko pe mua ke tau kamatakia e tau Polokalama ko ia o e ahoni I ono o atu ke te mo tolu e ngai Popoaki ko au taki mai ko hi ko e tau Polokalama ko ia o e ahoni. Pea kuiai pea e whakatawange e au le rei atu ia e te mou tolu hono kotoa pe ko tau kau whakataha I e tau Polokalama ko ia o e ahoni. Whakamanatu atu pe ko hiko ki mou tolu hono kotoa o tau kau whakataha mai ke Polokalama ko ia o e whiawhini kau kuiai hao Popoaki o amanaki ke o atu e tau Polokalama ko ia o e hauani whamo pe e toko mai ia ko text mai pe aho o Popoaki kau maaha ki lai tā aho o whae e lawa ke kau atu I he Polokalama ko ia o e hauani. Pea ko ia o ko lawe I pe o ku iai o ku whakahoko ata e ki whai kawa ia o mau ki nofo anga I he hauani. Kau ku loto pea motua koini ke whakahoko whatongi atu ka ki mautolu o hi ko e mahu inga ko ia tau Sapate whae. Ka hiri e nia pe au toki nere atu au e whakakato e whatongia ko ia I he maukawa ko ia o mau ki nofuanga. O e taha pe ia Polokalama ku whai ai se mau whakalelu lelu pe mohono whakawhiawhia e mau no fo o mau whemo I kina ki ai o hi ko e tukupa pe mo I wheilau lau o ku whai e ki nau tolu e ngai whawhungai tamai ka mai si ngai whoha mau kau whakataha e wholau koe ni e mau nofataha pe ki a mea e lava ki mau hoko ai ko ha kau ampastoa le rei ma Tonga I e kaha u o haka hiri ai tau e ua pe tau e tolu pe tau e wha pe miheni koe ni ko mau heni whoki e tau e wha ko mau wheinga pe na ia I ha whainga maari e lava ke tō atu pe maa e whonua ko i koe whangatoko ua ki nau tolo ko nau ke nofo atu I Tonga te nau mau e whainga maari pe mo I mono ia ko ia o ko mau whaihono kamatai pe mei he ngāu e koe ni I Australia. Kai ke o ku woloto pe ke o atu ai ki Popoaki Sapate whae koe ni e ki mau tolu hono kotoa pe ko tau kau whakataha ko ia I he hauani pe mo e kau whakataha ia pe mo e hiwa koe ni ko koe pe si su ko koe pe o atu ia pe maki mo tolu hono kotoa pe o tau kau whakataha ko ia I he hauani pe mo e Popoaki whae
o ku amanaki ke o atu ki he whae koe. Koe Popoaki, ko hautaki mai ke whakahoko atu, ki he hoa koe. Te moe Polokalama ko whai na teu. Ke whakau atu aki a si ofa, ai ki whanau kai uma a, ka tangata eiki, ku nau whapai a mai ke whanua koe. Koe hui, te kai ke ngalo api, te moe whawhonga i ngai whae, ki e tau anga ko whai. Koe Popoaki tala manu fa Sapate whae kia sehini whalahola tui fua. Koe Popoaki tala manu Sapate whae kia sehini whalahola tui fua. O kou whakatolo upe ki he vuni walu o tua tatau. Te hufanga malu o haa tangata koe arifa te moe omeka. Kai a tāpe moa ke whai o whatongia. Leo ngoi e kai hoko ia ke mato oai ha me me i konga si o whatongia whawhae si e mau whae. Seini whalahola tui fua. O kui kai ke pori e te ki mau toru hono ma mawha whatongia ko ke fuesia. E aho te moe pō talu si o mau whanau i ke he maamani ko imi. Nā ke whakautu mauku i o ngai whatongia ko tā pē o i kai whamu o muanima. He nā ke whai ke le rei ko i sio fia a sio mau kahau. Iyo nā ke whai ke le rei, koe sio haa ki haa. Ke oua nā mau mokosia, pe te mau whie inua, e whie kaia, pe te mau tere fua, perikoriko. Nā ke tuu he la a te mai ua, ke whakamo oni uku i kai ke mau whaka ofa mori e kina. Ia kotoa e kai whatongia ko ia, o ku manga tuu ngā e aho ko eni, ko mau tangata, mo whiwhine ai i e ahoni. Ko mau whakamo oni, nā moe maka kula koloa, pe te mau milionea, pe te mau mau koloa o mamani, kai more ai whae, mo i kai malawa o mau whatongia, tā kua koto kula noa pe, ai mau mo ui he mamani. Se mau whae, he i kai ha taimi, e ngalo ai a ho tō o ngā. Yo tō he uha pe moe la a, ke whai i sio mau tauhi, mo o fua e konga lahi i sio mau whainga tā ia, he nā mau mama haki, ka nā ke tō upe. Kia kauka whakalau e osi a mamani ia, ka hei kai osi ai e hulu, mo e ope atu ngai whatongia, kia koia o ku mau pore ai, he mau muui, kia o ku mau puke ni mai, ho ngahi tala, kia koia ho mau mata i koloa. O ku mau whakatauangi pē mo o tua mafi, ke ne whai si o tauhi, mga no whakakato si o mau whatongia, ne ongo hei kai te mau teitei lava, ke whawhetongia ho o wha, e tuku pē kia sātai, ke ne whai ho whakakoloa. O wha te ke mau ha Sapate, wha e manu ia he aho tapuna, te ke hifo mai no lau ma reo whai si o tataki lolo Tonga e taimi whainga ta ani, ka kono fua toko taha ho kolosi whawhae kia te mau tolu. O mau ofalahi atu, me ho ki whanau talangata a makasiu,
ne sui siu, Solomon e siu, tali ki haapa e siu, lea ai toa tuifua, sione fanguna tuifua, Salote tuifua, Manu tuifua, Taufa tuifua, Bereeva tuifua, kai umaa a ana tuifua, pe mo talanoa tuifua. Koe Popoakia, ko fra mai he hoa koeni, te mai whae koeni ko seini, whalahola tuifua ki pahu. Whadawa ngepe kua lere iatu, ai Popoaki koia oi ahon, ki he whae koeni, te moe tau anga ko toa pe kone whai, lolo tonga ene kei whakalau maari. Tau pe moa ke toi oatu pe ha tau fasi, ke whai aki aho no whanofnofo i tau Polokalama, i he hoa koe ni. Tau hoko ato ai pe ke ngai Popoaki kua taki mai ke tau whai no whanongoa i he hoa koe ni. O lahi pe hulu whau e kuma ua ke te koe. Pe lahi taimi hoa mai, ko hui kok talangata. Tau mua ke whai ate ki hiwani, o ha te honga ia me whakamalo. I he o whakatoa pe koe ke whai maa. O whatu. Whakamalo si e ku whae, ho o a whalahi whau pehe. Tau anga mo tau hi kotoa pe, whai ngata aka ke mari mari pe. Whakamalo ke toi o langi, ko hapa e kata ki lahi. Whai lau lau I he uha moe laa, ho tau mua, ke mau makona. Ko fia fia. Se ku whae pe e ngalo whewhe, ho o o whahe a hoko toa pe. Whakapau I o ko mawhana, ku ki e ngi a kai e taimi kotoa. A he pongpongi ne ongo e ne momoko, te tiu ek me a kai moe wala ki he ako. Talanga takana e lahi ho kātaki, o ako na ke ka pasa ki he mo ui. Malo whae ho fua au I ho manawa, mahina e himu ho whe a moe whai ngata a. Malo whae ho tauhi au mo whanga te hina, ko futangat pau mahino ai hula ho o wha. Tupe mua keo ki I tala tala noa pe, he angat mana tu mong misi ko se ku whae. Ako na ki ke yongo ki ho kumafu, e ki e si tabu e kina si ene whi lau lau. Whakamalo si e ku whae, ho o a whalahi whau pehe. Tau anga mo tau hi kotoa pe, whai ngata aka ke mari mari pe. Whakamalo ke toi o langi, ko hapa e kata ki lahi. Whai lau lau I he uha moe laa, ho tau mua, ke mau makona. Mo fia fia. E hoka mai ki maamani I he tae ilo, o ke a ko I au pe te taki mo whakahino hino. Te toki sio I he ahoni pe te toki ilo, ta koe e kipe pe a koe whae I he merino. Te ke kei kumi au ka pau teu whai hia, ho o whate ke o mai ka pau teu tengi hia. Te walo mawa siri ni pe a moenge ia, ka te ke kei poto ange pe koe ia. He po uri teu tangi hori teu fua, I he aho teu koreha aku tamapua. Taim koe niko siri pa na I kai ge ua, pena I kai hamha aku whaka ana ua. Whakamalo atu whae I ho o tauanga, whakamalo atu whae I ho o wheinga, whakamalo atu whae I ho he la ia, ho ngari pare whakamaka mahunga. Whakamalo si e ku whae, ho o a whalahi whau pehe. Tau anga mo tau hi
wha na ane ohi ko tōna utoro he nau ke ile ka pia fula hiku hanga ke hiwami he taha e wha e ko ho mafua koe ko e palasa e toki tanuia ke puria pia ne toki ngata ko ho o wha a koe wha e i o koe to wafa uha mola a hala peke lanu mata tonu wange pa teke tonu wange pe koe poto wange pa teke ilo wange pe koe ma o lunga pa teke ma o lunga whau he ko koi ana ake o mai yau yeah tu pe po ke ki itala tala no ape he angak mana tu misi ko se ku fae ako na ki ke yongo ki hoku mafu e ki esi tapo ki si ene lau lau si e ku fae ho o fa la hi fa pe to anga mo ta u hi ko to ape fa ngata aka ke mari mari pe fa kamalo ke to yo langi ko ha fa e kata kilahi fe lau lau I he u ha mola ho ta umua ke mau ma kona mo fie fia Pea e whamalo lo Tonga ia koe ki mau tōru hono ko toa pe o tau kau ko ia I e houani e tau Polokalama whatawange pe o ku aulere ia tu e te mau tōru pea I e houa koe ni o ku kai whoke ngalo I te tau tōru ai ngahi tau anga ko whai a hono a wheia e ngahi whofonga I whae ko toa pe talo pe me kohiri I o tau whanau I o a umai e ni ke ahoni ko tau fu tangata Pea ko taha pēni o e tau whakalaulau noa o whai tau mai a te tau lava ke tau whetongi ai ofa pea mo e tauhi pea mo e tau anga ko toa pē na e whai e ngahi whae. E tuku pē mua ai whainga maari e koe ni ke o atua ia e tau Popoaki ko ia hono hoko o ko ia pia ai whakatauangi e a o atua e Popoaki koe ni ki he whae koe ni I he houani pea mo e Popoaki ko amanaki ke whao atu. Ki a ana lau manu niu ila ki wholaha. Koe Popoaki whae koe ni o atu ia pea ma ana lau manu niu ila ki wholaha I hauani. Watu mau Popokalama ni merofala ke te muton. Nau mau kai ke mau yakin. Ok mau manatu mau ya konak to te. Misi ani lalu Whakalau mai ai aho Toki o mo e tawa mama o O tō anga aho mo e po Si e kuwha e kai teke ngalo Si I te u ke u wholau O tangi o wha o fua I a te au Tokanga ki e a ko manotu O whei lau lau ki hoku ka au Moaku ke saibe Wha e o uou saibe O manatu I o lea o toa pe Ilo pehalo whai ngata aka ke Neo kātaki moe whai ngata a te whinga pe Oe aho kotoa o mohu whili e O whatu ke te koe a ki tō kanga ki Si kuwha e o uou saibe O manatu I o lea o toa pe Neo moe whai ngata a te whinga pe Oe aho kotoa o mohu whili e Si kuwha e te ui ui pe Si kuwha e mau ingata hape Si kuwha e o poe e umaka mai le Si
O ko kore pe ke u whakatulo. Ke a talangata he ia te au whai ki tua mamao. Kai a tāpe mua ai whainga maari e hoa koeni. Ke whakaua tuai ai Popoaki ofa, te moe Popoaki tala manu. Whaka Sapate whae, te ma ai whae fita. Koe whae ofa, koe whae tauanga, koe whae nai whai osi kia verenga a hono whatongia. Ana laumanu niu ila ki wholaha. E Popoaki koe ni, o atu ia pe ma au, ana laumanu niu ila ki wholaha. O mātua ki ongo mooni ki ho mauloto. Ai hoa koe ni mo amanaki ke au sia. Ai aho wha manatu e ngai whae e aho tapona. Ka aku i kai pūri ia te koe, e i kai ka kato ho mau whatongia, ke mau whawhitongia e ofa pe mo e tau anga ko toa pe nā ke whai. Iyo, he nā mau whainga tā ia, ka nā ke kau pe pomo ki mau tolu i e whainga tā. Nā mau mahamahaki, ka nā ke kau pe pe mo ki mau tolu i e fua e whainga tā ko ia. Nā lahi ai ngahi whainga tā. Nā ke tō tā wha ki ai e taimi hono ko tōpe. Pe mo i tau anga nā ke whai, ko hui, ko whainga ko whakaata mai. Ko tau anga nā ke whai ke ui ke mau mākona. Ko tau anga nā mau whai ke whakatori a sio mau loto. Ka koe ahoni o kui kai pūri e te mau toro. O kui aia e mau tono no e fuawhatongia ku mau whai. Ku mau kore whakamore more atu pēke te koe se mau whai. Ka au i kai ke ngalo koe e mau lotu, te mo e mau whakakaukau, te mo mau loto e taimi hono kotoatu. Te nā mau mātā e whainga tā nā ke whikuki mo ia. I ho o lere taka i holo, ia kumi haki nā ua, ke whakakato aki ha mau ngai whi mau, kai umaa e mau whinga, o kwhai i he ako, kai umaa a sio mau tauhi. Koe ahoni, o mau lau koloa, te mau lau Popoaki pe, e ofa hao haoa, ko whai e o tua mafi, o mau wao si ai hoa ko e ni. O mau kei mātā pe a si o fofonga. O mau loto pe, he taimi hono kotoa, ke nofo ia pe hifo a lau maari o tua, ke ne whai pe a si o tataki, mo whakatolonga a si o mo ui. Ki ha taimi te tau whetaulaki whiwhia pe mo tau whetmātā ki ai pe mo koe i he kahao. Koe whenga e o mau whai e si o whaki pe ki o tau masiwa. He kui kai ngalo e te mau tolu aho tauanga i he aho pe mo e toa. Ne ongo na ake whie kaia ka na ake o mai pe ho mea kai ke mau kai. Ne ongo na ake moko sia ka na i kai te ke lau ia e nai mahu inganga te mau tolu ke mau mawhana te mo mau mākona. Ne ongo aho maha ki e nai kai te ke fo i ai i e fua o whatongia ko uhi ko sio fia au mau kahau. O mau salu te atu ki te koe i e whiawhi koe. Mo e mau whaka la. Whaka malo loto ho ngā ia. Ngā lo e ofa. Malo tau anga. Malo sio mo ui whi lau. Ko mau fu tangata, te ko fu whiwhine a koe ni. Koe ofa, ko tā ke whai i mau tau. Leongo i kai te mau lava, ke mau oatu, a whawhetongi a tau anga pe mo ofa nā ke whai. Ka aku mau, whatawanga pe mo o tua mau mafi. Ke ne whai sio tau hia, lolo Tonga, hokei mo ui. O mau ofa lahi atu ki a te koe. Mea hi ngano, ka uma a losa, pe mo ofa ni ila.
pilisan niu ila kai maa si whanau. O whahelot kai maa taisen kai mo mau helotu. Toni kai pehe kia toa kase niu ila. Kai maa ana tai amoni niu ila. Kai ke ngā loa ia sifa kai maa kori niusi. O whalahi atuia, kai mo whatawangi. E ke maua Sapate whae, fia, pe mo kres ia, e aho apongpongina. O mau o whalahi atu.
Koe leo maari e ia o hopo i wau. Pea mo e si whae o atu ia pe maki mau tolu. Hono ko tau pe tau kau whataha koe. Ki he tau Polokalama koe ia o e houa koe ni. Pe mei Australia ia. Pe mei loto Queensland. I he tau whatongia ko whai. I he lolotonga o e waha taimi koe ni. Iyo, koe whasi koe ni ko whamu peke o atu ia pe maki mau tolu. Ai kau ilokawa. Pe mei he Inuiti Uluaki, pe mei he 31 East Street, pe mei Wendowen, Queensland. Atu ia pe maau ia ke som, tangata ik whaifikau o e timi, kai pe he whoki ki a Sione Whinewheuiaki, ai pe he ki a Paia Periti, kai pe he whoki ki a Solomone, pe he ki a Saimone, Paula Kolo, kai o maa whoki a Hiva Fisi, kai pe whoki whaskoni o atu ia pe a uia pe tueri, pe a moe toenga kotoa koia o tau kau wholau, ai pe whoki ki a wasi, whatawange pe e tokoni atu e whaskoni ke te mo tolu, hono kotoa i he hoa koe ni, o atu ia pe maki mo tolu. Whatawange pe mo mau ha ilokawa lerei, pe mo whiawhia i he whiawhini, ka kone osiani ko tokilaka atu. 2 weeks, I lost 36. At whoke whaskoni ia, pe mea siosi ki walu, pe whoke ki he Trade Wind Record Studio a Sione Whitima. Toka ange si ata
Koe whasiane o atu he hawani. Yo guys, if you're out there, you're seeing this. Hono kotoa pe koia, ko tau kauwhataha koia, I he tau Polokalama ngāua mai koe ni ki Australia. Motolu koia pe me he tano a mo puke a whawhola atu ai whanua. Pea ka hiri peha miniti si pe me hen, ko lava tau Polokalama, ka whoki atu ki he kautangata, e mau hoko atu, e mau whaikawa I he hawani. Pea ku atu e pia whakamalo loto honga ia mo oni ki a teki mo tolu hono kotoa pe, o tau kauwhakataha koia I he tau Polokalama koia o e ahoni, pea mo e whakatawange pe ku atu lere I atu e teki mo tolu e tau Polokalama. Ko le whamore more atu pe ko hiko ha tono no e whakahau whatongia o ku whakahoko, ka koe ange koe lau, koe poto a niu mui pe, ai whakahau whatongia koia o e akoini, ka ku iai pia e whakatawange o ku lerei pia whawhia maari e pe ai mea hono kotoa lolotonga e tau whakahau whatongia koia I he hauani. Ka koe whasi koe ni, o loto peke o ata ki whasi koe ni, koe Popoaki Sapate whae ia, ki e ku whae, whalakika, koe whae koe ni kua ne toka pe me I takau nove. Pea o kui kai ke ngālo ai tauhi pea moe ofa kotoa pe nāne whai, koe uhi, koe sio whaki haka hau lerei, pea ko winu hono merie o tau anga, pea moe ofa kotoa pe kua whai, ka maase mau ki whanau I he hoa koeni, ka koe Popoaki koe ni o whakaamu, ke o atu ia pea mai whae koe ni, neongo kua ne toka, pea me I takau nove, ka ko whaamu pe ke o ate ki whasi koe ni, pea maki mai whae ko eni, hai o maa, se o ku whangatokoa, si whangato whaafine, pea moe whangamagapuna I he hoa koe ni. Pea whalakika, o ato e whasi koe ni, pea moe Popoaki talamanu, pea maau I he hoa koe ni. Ko e whasi koe ni, pea mea whiusati nau whahu, pea koe more ai koula, o ato e pea maki mautolo I he hoa koe ni. Koe Popoaki Sapate whae o e hoa koe ni. O ko whakaua tuia ki he api ko takau nawe. E se whae mate, whae nai whai whakautu mauku anu whatongia e tauhi. Nā
ne feia ke ne whanau kai maa ta sio na whanau o atu ia pe maau whalakika pāunga nore si o kafoa e hoa koe. Io, koe ahoni o ko mau toki nofo, koe mau whanauna, pe mo mau whamana toa ai ngahi tau anga ko toa pe nā ke whai. Neongo ko ke more pe mehi mama koe ni, ka kui kai mato o ai pe mehi mau whakaukau, ai tau anga pe mai ofa ko toa pe nā ke whai. I ho hoko koe whae fita, pe mo whae ofa, ai uma a, koe whae tōnunga ke te mautonu. I hoa koe ni, neongo o kui kai o ngona ho maure o, ki he tawha ki he taha, he ko ke si tua ko ho o fie nofo langi, ka ke tuku ki mautolu, i o tau api, ka ke foki ki he alofi o e hau. Ka hi kai ke ngalo, i au mau mana tua i pe, i e taimi hono kotoa, ai tau anga te moe ofa, whai mana wa kawa nā ke whai, koho mau tauhi. Whalakika, e hoa koe ni o mau whakatau ame, me mau whakaamu nā ke kei mo ui, i ke kai pe mo ino, e ngahi manu ia, ko whai a hono au sia, ka koe fua ia, oi vaine nā ke fui. Fua ia o ngoe nā ke tō kaki, o fua ia o ngahi le rei ko toa pe nā ke o whaki aki a se mau mo'u. Ak mau whakat apa lahi ki te koe, ke mai tau anga ko toa pe nā ke whai ke mau mo'u. E nei kai pōri, a hau toko ke mau kai, ka ke tari ke toi ngā kai. E mo toki ino, ai vai haka. Nā ke tuu he uha pe mo la a. Nā ke whakautu mauku e ngai whatongi anga. Ka uhi ke mau ui e a koe. O mau ofala hi atu ki o fofonga ki takau noa. Whatawangi ki te toka e nonga te mo whia maari o ai otua. Mau ofalahi atu se mau whae. E ofalahi atu ia te mea te au. Tai senga. E uma a e palahami ko ne hoko ko e whawhi au ke te koe. E whaitoka o takau mara. Pāseka. E uma a loi matau. Te morisi. E o maa ai o whalahi ko se o maungahi. Waifi, ke o maa se ngai huse pāniti. Ke o maa a se whangamokopuna. Toka he nonga ko mo e whia maari e ai o tua. Kei whakaua toi pēa tau ngāhi Popoaki, mo ka tau ngāhi talamanu koia e hoa koeni. Ka kua atu pēa e whamalo ki mautolu hono kotoa ko tau kau i he whatongia koia o e hoa koeni. Toi pēha minitsi i pēa miheni ko tau hoko atu ke tau Polokalama koia Popoaki whakaosi. Pa hui ku kai ke toi ongona mai ngāhi Popoaki i hoa koeni. Ka ku whatawange pē o ku toka maria e mea hano kotoa i he whanonga ku tau whakahoko i he hoa koe ni. Ato e pe whas koe ni ki he motolo ko tau pe ku tau kau whakataha koe i he houani pe mea hopo i vau i he houani.